چشمها چشمها در چشمخانه می‌رقصید. دستهایی می‌دید گشوده به سوی آسمان باز. چشمهایم آفتابی بود، دستهایت پرسایه. از سوی سایه ها 1000 دانه انار پاشید بر چشمانم و دهانت پر از مرواریدهای زهر خندی زد. چشمهایم دیگر در چشمخانه نمی‌گردند. ارواحی سرگردانند در افقی که ماه در آن به محاق می‌رود. انگشتانت قرمز در هوا می‌چرخند، پاهایت رقصان سرخ بر سر کردی می‌کوبد. چشمهای من، دستهای تو، لبخند تو، قلب من. گام‌هایی که می‌ایستد، گام‌هایی که می‌رود تا افقی که پر از شاخه زیتون است، با چشم یا بی چشم. विचित्र अभिलेख में 4 हाथ 2 पांव और 3 सर पितृ सत्तात्मक पेट को फाड़ साया लिखते हैं। ऐसे साय से ग्रसित समाज के द्योतक इस पीले रक्त की विषमता लिखो। पर्दे के सिर पर रगड़ो मिट्टी में सना शीशा, नग्न करो सारे आलेख, दिन का आकाश तोड़ो। आग का अगुआ बन बरसाती पहलू पे चीखों के संकीर्ण किनारों से नील लो, बर्फ लो देह में। सानिध्य झंझावात पौरुष की लकीर, ज्यों खींचती हो द्वंद उजला कर धरे पाषाण पे। अधूरी शक्ल से डालो लाठी पे तख्तों पे अशिष्ट खून। ठूंठ कर इस देव को नाम के तह में दीप्त 2 सामाजिक चित्र रखो नकाब पोश। इसी घुग्गू में बुलाओ चील को, आतप को, चप्पू पे दैत्यों की पीठों पे। दूर हटो अपनी कानी कुतिया ले जाओ देव, मैं चट्टानों के तह हुद हुद के शव डाल रहा हूँ। अभिलाषा की हरित लता कब्र की सौंधी मिट्टी से, स्वप्नों के पार 21 से तेहरान तक, 79 से सत्ता के पश्चात तक। हे सिमत क्यों दिगंत हुई जाती हो, क्यों खोती हो पानी को। उठो बांधो नृत्य से, मसान से, धूसर पैरों से, सारा स्वर सेज पर रखो, केशों का सर्वस्व। उठो सभी ओर से, पंक्तियां उखाड़ उड़ जाओ सिमत देश काल से परे। My bound hair was a veiled strategy hiding an unbounded sexuality, yearning to know freely, to be limitless in possibility, to explore the edges of creativity, to be known for more than the size of its childbearing hips and breastfeeding bosom, a guise of obedience, so that in exchange I could stall my parents for time to finish school, to convince fanciful suitors and prospective mothers-in-law that I was willing fodder for arranged matrimonials, while I was busy making other plans. من زنده نیستم به تمام دلیل ها. بیهودند نذر و دعا و دخیل ها.
من مرده‌ام، به روی سر و چشم و گردنم، هی خاک پشت خاک بریزید بیلها. فریاد میزنی که مرا دوست، ناگهان گم می شود صدای تو در قال و قیلها. دستت نمی رسد به بهاری که حک شده است روزی به روی قامت سرد فسیلها. موسای چشمهای مرا آب برده است، هی زل نزن به چشم عزادار نیلها. تو اولین ستاره دنباله دار و من نسلی که منقرض شده در بین ایلها. باید پیاده رای هندوستان شویم، یادی نمی کنند از این خطه فیلها. Soffia un vento lieve e par gentile, mentre spande polvere più sottile. Soffia il vento cupo dei lumi oscurati su terreni già scassi da molti aratri. Soffia il vento dell'oro alla patria delle armi per un trend in forte crescita di produzione di guerre. Eppure quel nostro vecchio vento soffia ancora tra quei capelli a ogni ciadoro e giabri belli e i ragazzi appesi da ogni petro il turbante, tra la voglia d'erudirsi delle ragazze a Kabul e il piglio risoluto delle resistenti kurde. Eppure il vento soffia tra i tuoi capelli sciolti che solleticano il mio corpo imborghesito e per la rabbia del non fare un poco incollerito. Eppure nel pensiero dei tuoi capelli al vento sta un brivido a pelle come ombra di felicità. زن نیست یک بنفشه یواش است و یک سکوت گوش خراش است. معجون ناامیدی و کاش است در گیجی ضمیر خودآگاه. زن نیست، مرد نیست، عجیب است، یک آرزوی روی صلیب است، یک مشت سنگ داخل جیب است افتاده یک شب از وسط ماه. زن مرد نیست، جنسیتش باد، فعلیست بین پا شد و افتاد، غول است از چراغ خود آزاد که حبس مانده داخل یک چاه. رد کرده مرزهای بدن را، جرداد پیش فرض شدن را، کوتاه کرده سایه زن را از پشت پای یک من خودخواه. بیگانه نیست، مال زمین است، مشکوک نیست، عین یقین است، از هر تماس سر زده مین است، پنهان شده است در وسط راه. یک پرتگاه در ته دنیاست، آتش فشان داخل دریاست، یک گور دست جمعی تنهاست، یک شعر منتهی شده به آه. It was always a question of this by George Wallace. It was always a question of this. It was never a question of right or wrong. It was always a question of who gets to tell who what is right or wrong, which is which, how to do things. Always a question of this, being free to do what your heart tells you to do. Not priests, not politicians, not friends, family, neighbors, not husbands or mothers. It was always a question of this, being free to choose, free to go the traditional way or to choose a new and different path,
free from the gratuitous proclamations of powerful men and their holy books and their holy states. Men, men, men. Men and their laws, always about men, centuries of them, with their sour beards and high pulpits. Men in robes telling women how to pray, what to wear, how to make love, whether or not they may let their hair blow free in the wind. من یک زنم، من یک زنم، مادر همه انسانها. بار هزاران ساله درد و رنج را بر دوش میکشم. بار به خاک و خون کشانده شدم، باز برخاستم با اراده‌ای آهنین، با قامتی راست به راهم ادامه دادم. در قرون وسطی به نام جادوگر پیکرم را به آتش کشاندند، چرا که به علم و دانش دست یافتم. آنگاه که مردی پیکر مرا به اجبار تسخیر می کرد، به نام روسپی مرا گردن زدند. به دست طالبان سنگسار می شوم. سعودی ها در قرن 21 هنوز با شمشیر مرا گردن می زنند اگر همسرم را ترک کنم. در ایران شلاقم می زنند اگر تار مویی از سرم قابل رویت باشد. به من تجاوز جنسی می کنند اگر از قوانین دینی مردانهشان سرپیچی کنم تا مرا سرافکنده و خوار کنند. من یک زنم، مادر همه انسانها. نه، من از این شکنجه ها و خاری ها از پا نمی افتم. تاریخ هزاران ساله‌ام مرا آزموده، هر بار بر می خیزم و با صلابت بیشتر می جنگم. گیسوان زیبایم که در باد می رقصند، طناب دار اندیشه کثیف ستمگران دینی است. با قامت زیبایم جامه آزادگی به تن کرده، به جنگ برای فرزندان زاده نشده ام می روم. من یک زنم، مادر همه انسانها که برای فرزندانم که بیگناه کشته شدند بر می خیزم. با رستاخیز خود از نهال کاشته شده عشق دوباره عشق می آفرینم. زندگی. In cima alle scogliere nel deserto, nella grande città o nel piccolo paese di montagna. Il mio cuore gonfio d'amore librò al vento la mia anima, accecato. Vado un tratto la vista riconobbe paesaggi terrestri che ebbi dimenticato. Un Eden protetto dalla fede e dall'amore di Dio, nella grazia della fratellanza e della sorellanza eterna. Non siamo che manifestazioni del divino e a Lui rendiamo omaggio con la nostra libertà. Haare. Regenbogen spiegelt in deinem Haar. Du bist frei, flüstert zärtlich der Wind, weht fort den Kummer, die Angst von der eben noch umwölkten Stirn, trotzt dem Gebrüll der lüsternen Räuber. Jetzt erst recht, rufst du. Die Freiheit ist mein, singst du, tanzt du mit wehendem Haar. Women dance away, traveling alone from the old country, her hair blowing in the ocean wind. The grandmother I loved caught the eye of her future abusive husband.
When I became of age, she crooked a finger at me, speaking in broken English. Men are no good. Men are beasts. You stay away from men. A few years later, I understood the burden of being a woman. With beauty that attracts and taunts, we are your beloved angels. We are the devils you despise. We are the ones you long to possess. We are the ones you loathe. Eluding your lust, you blame us for inflaming your desire, punishing us with the untamed atrocities of masculinity. You shroud us to diminish our flame, yet you cannot. We will go barefoot, shake our hair loose, as we dance away, dance away, dance away, as we always have, as we always will. And so I take my grandmother's hand. زمان از سر کولمان بالا می رفت و ما چیزی نمی دیدیم. گاهی صدایی می آمد، چیزکی تاریک و روشن از کنارمان می گذشت، دستی به پوستمان می خورد و حواسمان ناگهان جذب لحظه‌ای می شد که با شتاب می رفت. صبحها گاهی کنار پنجره می ایستادیم و به دخترکی نگاه می کردیم که چشمانش از زندگی برق می زد. یا گاهی در سفر که یک جابجایی ساده در مکان بود روزها را می گرفتیم و در چمدان می گذاشتیم. و چمدان را وقتی در شهری دور که آدمهای شگفت‌انگیز داشت می گشودیم خالی بود. همیشه یک گام به پیش می رفتیم و یک گام به پس و به هر سو می رفتیم سر از اکنون در می آوردیم که از آن ما نبود. زمان را از روی ساعت دیواری می چیدیم، آن را از پنجره به بیرون پرتاب می کردیم و می دیدیم که مثل قاصدک بی هیچ مقصدی در باد می چرخد و پایین می رود و بالا می رود. اکنون زمان از سر و کول ما بالا رفته است. قاصدک دور شده، دستان ما خالی است و آن پایین جسدی هست که در هیچ چمدانی نمی گنجد.
خواهر ایرانیم، خواهر ایرانیم، وقتی دل تو پژمرده است من چطور آروم باشم تا سرزمین تو نور پیدا کند، رد پایت در خاک و خون، که گیسوانت مانند گیسوان من در باد پرواز خواهند کرد. احترام، احترام، فقط با احترام بخواهد میتوانی آزاد باشی. وقتی به دنیا اومدم اصلا نمیدونستم که برای آزاد بودن باید جان دهم. برادرم، فراموش نکن که آزادی تو در گروی آزادی ماست. Mia sorella iraniana, mia sorella iraniana, finché il tuo cuore soffre, come potrei sentirmi in pace io? Finché il tuo territorio non trova luce, i tuoi passi saranno su polvere e sangue. I tuoi capelli, quando potranno volare liberi nel vento come i miei? Rispetto, rispetto. Sarai libera il giorno in cui i tuoi diritti saranno finalmente rispettati. Quando sono nata, non sapevo affatto che avrei dovuto lottare corpo e anima per essere libera. Mio fratello, non dimenticare che troverai la tua libertà attraverso la nostra. Ma sœur d'Iran, tant que ton cœur souffre, comment serai-je tranquille, moi? Jusqu'au jour où ton territoire trouvera la lumière, tes pas laisseront des traces dans le sang et la poussière. Quand tes cheveux verront le rôtir enfin libres au vent comme les miens. Respect, respect. Ce n'est que quand tes droits seront enfin respectés que tu seras libre. Quand je suis venue au monde, je ne savais vraiment pas que pour être libre, il fallait me battre corps et âme. N'oublie pas, mon frère, que c'est par notre liberté que tu trouveras la tienne. Sono nata con 3 mangiafuoco, mio padre, mio fratello, il mio sposo, promesso. In dote 3 corde di sangue, tese, nessuna fata turchina. Sono nata femmina, indesiderata, tacitata, umiliata, ma ho disobbedito al padre. Ho bruciato il velo, spuntato i capelli. Mi chiamo Mia e sono nel vento. Abro mi ventana abrazando el sol, mis rizos juegan con el viento y una mariposa vuela entre las flores, la dolce vita me espera. En mi mundo una cortina revolotea y significa vida. Sé que para mí el día será bueno, pero todo eso tan simple y bello, moneda del César es. En su mundo, una mujer cae de rodillas por manos de un falso siervo. Un mechón de sus cabellos escapa para jugar con el viento. Memento mori. Ahora se hizo silencio.
Un velo se pierde y significa la muerte. Ella sabe que este día será el último. Insane. I hate the spells that storm my skin. They tear my flesh and crack my bones, and put my legs in the mouths of dogs. You dislike the way I walk? Pierre says you have no grace, and wonders why they call me Grace. And if I speak, hell no. How can a girl pick words like a bird and tongue like a fist? Mom says if I show a man my strong voice, he will use it to strangle me, and the world will know how to chop, pound, and swallow my story without proper digestion. Father says too much pounds on a girl makes her a bad sauce to taste. I smile, but the pains break through my ribs and count the many times I walked, yet none saw me but my hips, as if my face and voice reside in these hips. I rhyme and cry, and find no light to spot my rights. Thank you. Cheveux au vent. La cime des arbres peigne le vent. Le vent caresse la chevelure des branches et la toison de l'herbe. Le vent est libre et chante dans les cheveux des fées des forêts. Il effleure en passant la tête des primevères, où s'attarde un moment pour cueillir le parfum du jasmin étoilé sur le mur du jardin. Le vent porte aux étoiles la chanson de la terre, décoiffe les comètes, fait tourner les planètes. Et c'est tout l'univers qui chante avec le vent. Le vent est libre et chante quand les cheveux des femmes sont fleurs épanouies au soleil de la vie. Hair in my wind. Mother says she has been wearing a sari since 10 years of age and would gladly wear other dresses, but can't. She went to college and taught the university in a sari, but those who stayed back were even told to cover their heads. Disrespectful it was to do otherwise. Times have largely changed, though not for all. Ironically, a hijab-wearing girl recently made headlines for walking burqa-clad to school where it was banned. Shaking a nation burning with secular pangs and religious aches, I feel my Hair in the Wind poem, or Wind in the Hair poem, begins on my release date from wrongful imprisonment when women of my own country, community, dazzled long hair flaunting like wedding bands or chastity rings, and while I stood it all, Angelina Jolie, after gruesome shoots of brutal scenes, stole my own limelight, driving full speed in a topless car on an American highway, a hurricane above her head. Lass den Geist der Freiheit durch dein Haar wehen. Für alle Frauen
auf diesem blauen Planeten. So dass die Freiheit in ihr Leben einzieht und ihren Alltag mit Liebe und Freude erfüllt. Lupi mannari per le strade dell'Iran. Bartolomeo Bellanova. Lupi mannari barbuti scendono dai pick-up e dalle motociclette, trascinano via per i capelli ragazze svelate, spezzano la testa ai fidanzati. Tracima di pianti e funerali il paese che sbrana la meglio gioventù. È un contadino che semina ossa nei solchi vivi, un pozzo che avvelena l'acqua che beve. Anche gli spermatozoi si ritraggono nel loro sacco, si rifiutano di fornire al boia anime e cuori per le impiccagioni. Hair in the wind. I scissor a self apart. Hold fastness, a force to be reckoned with. In my paralysis, I'm as criminal as the regime. Hair in the wind, filament of thistleflower. I share myself with sisters. Strands of us were separate. We pull together, find our places. There is no return to the single strand. The crowd is a plate. Even a broken hair stays on the head when it's braided in. In un paese eremo baciato dal sole, sospeso il tempo-spazio. Ribelli capelli sul balcone, guarda le nuvole, chiome e pensieri all'aria. Da quassù il mondo è rotondo. For Mahsa Amini. There is a sign for life and for death too. Amid the chaos of death preachers and the silence of us, the victims of preachers, the bruise of your eye is a sign that you had known the life. You crossed the fearful border of silence to leave the chaos of death. And your bruise is a sign for me this time and every time to look deeply for life in myself. There is a sign for death as for life too. Leave your hair to the wind. This love abundant, I want to chew it and break it off and toss it, dead head to flower at command, and prune it. I want to compost it. I want to see it thrive and shine and reflect moonlight. Come on, let me feed it. I want to take this newly found righteous wellspring and deny us irrigation. I want to feel our taproots actively seek and burrow through cracks and rocks and carry slow drip rainwater along their soil-bound bark, aid in this gentle coaxing to widen. I want to know our swollen taproots touch hidden mantle
And all the while, I want to look into your eyes as they co-hold all this wordless sky knowledge. Hijab in 3rd grade. It's autumn of 1981. Radiators in the hall clang in time for a new uniform. Her mother hands the shop lady a list. There is no need to undress, she says. Shaking out a full-length overcoat, she slides the schoolgirl's arms through both sleeves. Wide hems overhang the shirt cuffs of her peacock green peacoat. In the mirror, buttoned up the midline to the schoolgirl's throat, is midnight, falling darkly to her ankles, shunning her shins. An opaque cutout of a cloud is folded into a triangle and cast over her head. Fingers wedge her bangs under, repeatedly pleading with stars to retreat and keep out of sight. 2 stray ends of the night droop aimlessly at her chest. The lady gathers and ties them into a double knot, a lock under the chin. It's time to come to terms with the dark. Schoolgirl looks up to give thanks, but the lady has forgotten every shape there is to a smile. Irruenti, pensieri ribelli, intrappolati in 1000 veli, anonime figure, uguali, non fa differenza. Allo specchio l'ultima sfida, 1000 volti nudi, per ogni filo reciso una donna nuova, unica, viva, vera. گلویش پر از کوچه شد. آتش برقصم رویم با موی، با موی، با موی. از گیسو از حلق خیابان آتش برقصد سر. ریخت از خیال از خام خرمن خرمن خیابان. خون شوم سرخ مثل یک ماهی تا خاک شوند. خون شوم تا خاک شوند. خون شوم خشک. خون شوم روی دیوار. زهر مزه دهان مادر. مزار داربست شود دار. دارویش را داده بودند. رویایش را. موی تو تناب باشد گردن. چه نقشه های از گلو بر گردن بریزند. عشق اکنون تکلیف دیگری دارد. عشق اکنون تکلیف دیگری دارد. بوسه هایم دنبال گردن تو می گردند. عاشقانه هایم برای تو ای محارب زیبا. La questione dei capelli fu solo l'inizio. Passarono poi a vietare gli abbracci, fino a quando abolirono ogni tipo di pelle, perché era una guerra alle diversità, al poter esprimere i propri diritti, alla piena libertà di un popolo. Non era solo una guerra alle donne, era una guerra alla vita. یال شیرزن. وزش یال بلند شیرزنان را میشنوی؟ روبرو شده با طوفان باورهای دروغین، با کمری شکسته
در زیر بار زورگویی، دستانش بسته با زنجیرهای مذهب. هرچه وزنه فشار سنگین‌تر، او آماده تر. او برای آزادی آماده گردن باختن است، اما آرمان او از همه گلوله ها قوی تر است. با یال شیر آزادی بازی مکن. Non è il rossetto che vi spaura, ma le labbra da cui volano parole scarlatte come sangue versato. E cancellando il rossetto con stracci intrisi di solventi e frammenti di vetro, è la parola delle donne che volete esorcizzare. Parola rossa e indignata, capelli al vento di menadi potenti, forbici intinte nella rabbia. Fu una donna a privare Sansone del suo talismano, i capelli che mai conobbero rasoio. Ma di tanto e di tutto hanno privato nei secoli le donne. Del voto, del volto, della voce, del libero arbitrio, del clitoride, del canto e della scuola. Della parola soprattutto, della parola che ora fluisce in cori di parole e nessun argine riesce a contenerla. Quando inizia a soffiare il vento tra i capelli, chi può dire fin dove porterà il loro profumo di gelsomino e libertà?